Hwnkhe nwng tini bahai wngjakha, nwng tini final o kamani nini bwkha rok bumhai ma tongkha? Kisa sai khwnarwgadi. Aswk khe khusi, aswk khe khusi, ang saimaya. Hwnkhe nini family ni borok le bahai ma tong, nwng to nini baba bo gan rwchabo, nono logi rwo, belai kheno rwchapmung hamjago hinwi sao thanai rok, hwnkhe tini bahai ma tongkha nini family ni borok, phara phai o jaga o? O jaga pha phai? Phaikha. Nini babu phaio na? Actually, chini o je 10 contestant rok, idol rok, borok mane joto digi no thik, aswk khe kwrwng. Hingke aro to first noni ektu ang uansukya ta. Hingke tabuk to wngkha, onek khusi. Da, hambai belai khe. Hambai hai khe belai. Kok hai kwplai wngwi nai, bono kwplai wng sukha hwnma sama kok ya bo. Kok hai chwng je oro je bono twmani kwplai tongkha thik ase, kintu omtwi khaino jotono no kwplai khai nai. Chini oro mane o Dui Tipra Idol je songchamani, ang bono mane osongkho dhonnobad ma janogo. Karon oro chwng je bo jiti hwnwi ani aswk ang proud ya kok. Chini borokno je oro twi nai, o hamya lamani je o jaga kaham jaga tongo hwnwi se sidi twmani, obono ang dhonnobad janago, ang tei kunu saliya, obono khub mane chajago ta. Family member chwng wngkha ani bwsajwk khoroknwi, chwng chaijona ta. Acha, acha. Acha, acha. Borokno rwmani no abo kunu kok ya. Tei bisa phaiya no, phai tongo somoi. Tei aboni slai tei great chance manani borok. Abo kha twi kwrwi. Ang bono ma jano ta. Borok kaham no rwchabo, borok khub kaham se.